На встречу с главой республики прибыли директора более 50 городских школ. Поприветствовав руководителей этих учреждений, Рамзан Кадыров озвучил главную тему сегодняшней встречи. Это инцидент в 20-й школе. В минувший вторник к ней в очередной раз было приковано внимание. Главе республики поступило сообщение, что мебель во многих помещениях здесь появляется только перед торжественными мероприятиями с участием Рамзана Кадырова, а сразу после его визита исчезает. Проверка, проведенная в ходе визита, показала, что жалоба была вполне обоснованной. По итогам этой инспекции директор департамента образования мэрии Грозного Лёма Берсанукаев написал заявление об увольнении, но Кадырова удивляет реакция некоторых грозненских педагогов на это кадровое решение. Школа таьйина, цхьа проблема ю шу бохуш. Школа волалла со. Йо школа. Пол пет ша веккъа цван. Йо воно, школа волалла, шах моссо, мебель моссо ма ду. Школа дика ю. Директор хатна, цхьа проблема ю, цхьа ма уьш ма ду, ха моссо дина он. Ха лас ю. Ха моссо идеально ду. Со дӀа ма вагӀан йо ву дон, мебель дӀаяккха. ТӀаккха ю и таг, дика таг ву бохуш. Мы тебя уважаем, ты самый лучший, с тобой поступили несправедливо. Цхьа, значит, эзар бераш школехь доьшуш долуш долу школе дон. И тайпа отношение йолуш таг дон. Ты самый лучший муха. И директор школа муха лучший дон. ХӀа, Рамзан, хьо цхьаъ дан ярш волуш ву. ХӀара цӀа хилла хьан, шозза хилла хьан иза, тхо дан дац хьан, тхо дан хила ахь иза, накъостал ца дахь. ХӀокху нах эха йо, хьовса экскурси санна нах ву цигахь йош дон. За короткое время дон, тайна школа ю, хӀара ю, важа ю бохуш дон. Хьо ю Ӏаш ца лаьа суна дон. Директор ца бан. Школе берашна хьалха дон, парта цӀа йолуш, хьа йолуш, дӀа йолуш, схьа йолуш, муха ле. Глава региона отмечает, он всегда считал ложь тяжким преступлением, тем более, если речь идёт об учителях и детях. Борша, сейчас он борша, почему вот? Харц море. А сом Ӏехийца дон. Цигахь долу бераш мо Ӏехийца дон. До парте вахьдохуш долу гӀанташ чу даьхна, столовый чу дон. Муха Ӏа. Вай руководитель департамент муха Ӏаш ву. Москвахь квартираш, Нальчикехь квартираш, гӀалахь шиъ-кхоъ цӀенош, квартираш, Ӏалан-Юьртахь ю, Ирмол, хӀунда аьлча цӀенош. Хьокхуш дон. ХӀокху дийнахь мел кхоъ-иъ уггар тоьлла машен Ӏаш ву руководитель департамент. Мэр ву дон, первый вице-премьер ву, массара чекхдах, всё, проблема яц аьлла дон. И бе дон, цхьа а хӀума де аьлла дац, ле мэри городега ца аьлла, ле министерство образованиега ца аьлла, цхьа а дега ца аьлла. Шу юй, вай, складе йош шу тха, о, хьай, вай, йоккхур аьлла, и бе аьлла ма дац. И бе, и дан хир нах дац. Со Ӏехо вале, аш шу Ӏехо вале, халкъ Ӏехо дийш дац вай. ХӀора бераш кхоллаш хӀун дон? Ас тидамчу вахин къамел дича дон, хьен дӀаваьлла, Рамзан, ахьа дуьйцуш дерг дон, ма доцу ма ду. Ас хӀун дуьйцу? Аш районашна, департаменташна дуьйцург, цара сайн хьабиша справка, и дуьйцу ас, шух тийша а тийший. Ас со мила гӀо даккха? ВегӀесала мила вара и со яздинчун дон. Со язъяр бахьана долуш. Айса вуй яхийтина, хуьлла дац, аса-м суна пуьчу хӀума хӀоттар дац. ХӀунда аьлча и дан ваьӀар вац, и дийр дац, и мегар дац, оццул тамашийна суна хеташ долу дон. ДӀавоццуш, долуш хила лаьтташ хӀума дац. Ас боху, бераш яц ца хета. ХӀокхара столаш хьайовдаш, хӀокхара дӀайовдаш. Самый чӀогӀа директор ву дон, аьлларг дон. Ас цуьнга лично дон, хьан алахь соьга. ХӀара, хӀокху цхьа а проблема хила йиш яц сан. ХӀокху ас решить дийр тӀелаьцна дон хӀара. ХӀокху цхьа а бюджетан кепек оьхна яц сан. По поручению главы республики была проведена проверка, которая выявила факты хищения средств. Теперь эти деньги будут направлены на решение проблем городских школ. Проблема йолчу дон, шайн парта езачу, стол езачу, компьютер езачу, кехат яздой дон. Тхуна хӀокхул хӀумаш оьшуш ю тхан школехь. ХӀара ду, важа ду аьлча дон. Вай потихоньку ала проблемаш, Делан хетамций дон. 20-й школа бахьана долуш вай решить лур ду дон. Дукха еш хьала вара, ешал оборудование, ешал компьютер, ешал доска, ешал стол, книга, цу тӀе дон, шайн хьовса а хьовсий дон, шайн оьшуш долу. ХӀокху хьала, хьала, хьала ду аьлчахьана, вай ахча ду хӀинца дон. Хьал департаментехь проблемаш хилла вай дон, школа проблемный вопрос решить дийр дац дон. Цундела, ю ас проверка ду шу дац дон, шайн долуш долу хьала, хьала, хьала тхуна оьшуш ду аьлла, вай мелла а дона, берий дона, дешар, берий дешар дона, тоьллачу эгӀар дӀадолуш дона, берий дона, дешар совгӀат долуш, берашна аьтту болуш, вайн далуччу дагӀерш ду вай дона, вай программа йолаелла яц иза дона, Юг-России. Вай практически дона, дукха школаш йина долуш дац дона. ТӀаккха вай дона, шуна ма хаьа дона, дукха школаш дайина, шу дукха хьоьгуш ду цигахь дона. Ислам дона, тӀаьхьа вай дона. Здравоохранение, образование дона. ХӀара са яц, министр, хӀан-хӀа, мэр города хьо ву, хозяин города дона. Хьайн болх балахь, болх беза, ца балахь, ца ву. Хьайн болх балахь, жёстко дона, контролировать де мусульман. Ловзар ма ловзийта, забарш ма яйта. Вай нахана хьалха нах лебеш, вайн паччахь кхоллур яц. Примерно, сайн пича шо кагийча бевер. Динан со оцу Ӏовда хӀума хета йогӀун дона. Со шех теша хӀума гатта йогӀун, новкъа доху, со шех теша хӀума гатта йогӀун. Со теша хӀума теша. Яхь ца хеташ, цуьнан башхо лаьцна. Хьо тешчий, ца тешчий, башхо лаьцна. Образование — это одна из самых приоритетных сфер развития региона. Именно от его уровня зависит будущее нашей республики, отметил Рамзан Кадыров. Образование, вай будущее, вай дона. Со школехь волавелла хьалха лелла ву со дона. ХӀун ду ца хууш, ма школе нясал цхьаьна дац дона. Образование. Со пятый класс валлалц дика туьйсуш вара, со отличник вара, со цул тӀаьхьа дона. ТӀом бан бу бен юха валале дона, цхьа а кхин деша волуш стаг вацара дона. Тахана хаьа дона, дешар дона. Дика дуй дона. Веший массарна, цундела вай тахана дукха ахча луш ма дай вай дона, вай студенташ дона. Деша бохуш, вай Англи боху, Германия боху, Турция боху, хьан боху, оплачивать бо, маза дона дац дона. Кхин дополнительно цара, вай программе доцург кхин дополнительно цара деша лаьцна волчунна, деша луш волчу гӀо до. И вай хууш волчу, и дахьанца суна дан хууш доцу хӀума ахь соьга де баьхча, суна далур ма дац и. ХӀума дан хууш верг каро хала ду. ХӀинца массо а ша верг дона, хьажа, юрист ву, экономист ву, финансист ву. Ахь средний дона, планка лаьцна ахь дона, и таг дона, хьо специалист каро ву, каро ца ваха. Хила езаш йолу 10 балл цо яккхийча, ахь пять хӀоттийна ахь. Хьуна везаш волу экономист, юрист, финансист, хьо карош вац хьо лечи. Менеджмент дона, вай ген яц дона. Ва хьадуьйла, хьало аьлча иза, вай ректоршка дона, хьало аьлча. Хьа а ца ло дона. Нормально студенташ ма хьало, ма кхин бухгалтер бара вай, цаьрца болх бийр бара вай дона. Иза Дубай хьала мо вай ван цара. Дика специалисташ дона. Хьалай ба ма, на ду ахча хилча и дона, специалисташ ца хилча, развивать хьа ма цо Казахстан. Экономически мощный государство ю дац дона. Массо пачхьалкхаш считаться деш. Мощный шай дона, экономик шай дона, цига бос бос. Хьекъал долуш нах, вовшах кхетта, хаза кхетам болуш нах дона. ТӀе а озийна шай дона. Пачхьалкхаш кхоллаелла дац дона. Ахь и ца дахь дона, вай болх бан ца хаахь. Вай кхане хӀара болх бан вай хуур дац, вай школехь дуьйна таг дона ваха ца Ӏамадахь. Детский садехь дуьйна вай хӀун дан деза ца Ӏамадахь. Къахьега ца Ӏамадахь. Дети в школе должны получать не только научные знания, но и основы воспитания и поведения в обществе, подчеркнул Рамзан Кадыров. Буьйсанна оха араллиг хьалоцу кхо дац. Молланаш мел къа, мел анаша вез са оьшу. Муьлш бу уьш, 17 шо кхаьчна, 18 шо кхаьчна, 21 шо кхаьчна. Сом ца ваьхьа дона, сигейка вуча, улле ваха аза вуча. Соло сайла баккхийнаш дона. Вар баршу баккхийнаш дона. Кертна ловш, дурака ловш, ла ишан хӀу ду ца хар, оккал волчина. За улле хиъин, воккхал хаза де, ло суна, тха де, во сар витна, тха тай бакка баккхийна дона. Хьо улле хиъин тайциге. Тхуна ловза хуур долуш дац, кара дойза хан яц, вуьйцара, уьш даг ловза суна дона. Тара хӀун ду? Хьоврза, хьоврза, йоьхна, Ӏавахана, схьавахана, цӀа баьхкина вайн хала ван дай хӀинца, цу дира аш. Наоборот дона, да-нана шу ма дай дукха йолу ханна, ши со яккха ца даса, шу ма дай да-нана церан. Аш хьехархо тӀехь духарца дика яцахь, лелар дика дацахь, бага оьзда йоцуш елахь, со ца еш, доло деш, собар де дона. ХӀара вай кхане ю. ХӀинца вай пенси дона, гел дуьсур долуш ду, вай доху хӀара вай кхаба дийш ду. Да, вай яц шайн ученик кхиа вина дона, и сан студент вина дона, сан шайн накъост вара. Гиши хаза хета ма ду шайн ученик дона. Хаза ца ишу шайн дона, тоьлла ученик ваьлча дона. Ле генерал хилча, ле глава хилча, ле министр хилча, хаза ма хета вочу на дона. И та наркоман валча нах баян дона. Хулчул да дона. Та просто директор ле учителя доцуш цхьа. Та семья уллера хета дийш ду тас вай тас. У нас дас дала декъала вай, сюрала дона. Ай, доттагӀа. оьгӀаз ца воцуш, ша вахийта, хьан нана яхийта, хьан ваша вахийта, оьгӀаз, хьан доттагӀа оьгӀаз ца воцуш. Шаьш ваха кхетар ду, ша хьан цӀийх цхьа цӀий долуш ду вай, доттагӀа кхетар вац вай волу. Дальше ладно. Вовшийн юкъаметтиг ларъян еза дона. Иш шун оха доверие ма даха берш. Глава республики также отметил особую роль, возложенную на директора школы. Это человек, от которого зависит образование тысяч детей. Его обязанность — создавать все условия для того, чтобы ребята получили хороший багаж знаний. Директор школы, а следующий школа, вай республика, высокоценный республика, ю показатель гойтуш правительству, президенту совещание чем дона. Вай чу цхьа показатель дона, не чу лаххалан куьйш дона. Деятельность вай правительства на первом месте ю, администрация на первом месте ю, муниципальное образование на первом месте ю, пенсионный, жилья, все, ну, например, алака иш дона, по России дона. Вай массо направление на первом месте ю. Дийнахь, буса вай къахьоьгуш ду иза дас дона. Строительство жилья или дона, безработица, экономический подъём, последнее время массо меттахь кризис йолуш дона. Вай показатель, что самый благоприятный. Сан яхьи церан, самый чӀогӀа еш йолу Татарстан, Москва, Московская область, Краснодарский край, йолуш йолу дона, цаьрца даим конкурировать еш йолу дас дона. Шайн бюджет шош дона, налог дона, федеральный бюджет елуш Ӏаш болу дона. Сотни миллиардаш йолу регион шу иштта шайн промышленность развитый еш. Ша директор хӀара цигахь дехьо волу директор школа, цуьнан школа дика ю, цига бер дахийта лаьа, цигахь хьехархой дика бу аьлла. И ца аьлла, сайчул дика метка ца аьлла, дог и хила лийр вара сан. ДӀавуьйр вара сан. Ас боху, дӀавуьйр вара, Делан Къуръан дӀавуьйр вара сан. Со самол директор, и ца бетта волчу, цига сайчул дона, образование дика ю цига, сайчул дона, качество дика ю цига, цхьана дика ца аьлла, вала дӀавуьйр вара сан. Ас Делан Къуръанара, Делан Къуръан дуй бу сан. Наб хетар ма яцара суна дона, сайчул дика хилча. Ӏамвеш ю, цхьа шо дай, хьехархой кхетош дона, Ӏамош, массо а тӀехь, шолгӀа шо образование дона, дӀайолар, кхоалгӀа шо образование хила. Со санна волу накъост, со санна болу балха тӀехь хеста а войтуш, сайн ден со, сайн ден муха летас. Яхь хила еза вай дона. Болх бан мичахь вай шорта дона, аьттонаш, таронаш шу дац дона. Да, яхь берте вай дона. В свою очередь, Ислам Кадыров отметил, что мэрия города совместно с директорами школ приложит все усилия, чтобы не допустить больше такого поворота событий. Школе, да, суьйра хилла долуш школе, вай дон бюджете, цхьа бюджете сом доций, шадерриге вай фондо дина хаьаш, юха лелаш долу, тхуна уггар хьалха тхуна хаьа дац, оцу тӀехь, и столовый бен, цхьаллиг вай цхьа иза, е уьш аьлла доций хаьа дац. Дала мукъ лахь, ахь бохуш долчу направление, балхаца долчу хӀуманца, директорца тхо сесо там кхийча ду. Омра хет оха, тхайца нислахь, Дала мукъ лахь, и багӀерта ду, хӀинца Ӏийно замечание, тхо массарна кхета, кхета, тхо шавиге, тхо кхетта хӀума ахь, тхо дийца дийцина, оза Дала мукъ лахь, кхин йоӀаш сайта, кхин тагеца дайта. По итогам встречи было решено, что каждая из городских школ представит мэрию Грозного доклад о состоянии материально-технического снабжения. Рамзан Кадыров подчеркнул, что этот вопрос будет на особом контроле. Аза Исаева, Мурад Альбукаев, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.